Ok, bon dia, bon dia. Akinan nos ta huntu ku Winston, Winston Clemencia, un ruman den Cristo tambe, ku Dios ta usa grandemente den su obra pa trese almanan na pia di Cristo Jesus. I awe ta huntu ku mi, akinanan. Awe nos ta bay papia di un parti hopi importante, cual ta con Dios ke toca hende su corazon, con Dios ke salba hende. Anto con tin be nos ta trata di haci algo riba nos mes, pero nos ta keda lucha, keda lucha y nunca yega caminda nos ke yega. Pasobra nos sa cu Bijbel ta bisa nos algo, pero tin be nos no sa con pa yega na dje. I awe nos ta bai wak e paso nan kon e hendenan den e tempu di Skritura, den e tempu di Pablo, tempu di Pedro, i nos ta bai koe awor aki den e tempu di Pedro i otro apòstelnan, kiko sosodé ora ku e mensahe a wòrdu prediká? Kua tabata e reakshon di e hendenan? Kiko nan a hasi? Kua ta e promesa di Dios? Kiko Dios a primití? I kon e hende ta hasi kana di e momentu aki, ora ke apseptá Kristu den su kurason, te na Hesus su binida, òf asta te na morto, kaminda e hende ta muri den Kristu i finalmente muri ku e speransa bendishoná, kaminda ora ku Hesus bini, lo e resusitá pa bida eterno. P'esei awe nos ta bai wak un akontesimentu di e bukinan di Hechos. Capítulo 2, versículo 22, nos ta bay lesa 22 te cu 24 y nos ta bay wak un acontecimento kico Scritura ta siña nos. Ok. Hechosnan 2, 22 ta bisa asina aki, Hòmbernan di Israel, skucha e palabranan aki, Hesus di Nazaret, un hòmber aprobá pa Dios boso dilanti ku milagernan, maravianan i señalnan ku Dios a hasi pa medio di dje meimei di boso, manera boso mes sa. E hòmber aki, entregá pa medio di plan predeterminá i e konosementu previo di Dios, boso a klaba na krus pa medio di mannan di hòmbernan malbado i a mat'é. Ke nos ku e te 24. Nos ta e ta bisa asina aki na 24, I Dios a lant'é, poniendo un fin na e agonia di morto, komo ku tabata imposibel pa e keda tene tení den su poder. Ok. Dus aki na awense nos ta mira ku Pedro eigenlijk ta predikando nan en kuanto di Kristu Hesus. Amen. Mira, siñando nan di Hesus, kiko a pasa ku Hesus, kon nan a krusifik'é, krusifiká e Yu di Dios, ku tur eseinan. Dus eigenlijk no modi bisa, Pedro ta predikando un sermon na nan. Amen. Di bèrdat? Sigur, sigur. Anto, ora nos sigui lesa, eigenlijk nan bisa nos ku e versíkulo 29 te 36, e ta bisa asina aki, Rumannan, ku tur konfiansa mi por bisa boso tokante di e partriaka David, ku el a muri i a wòrdu derá i su tumba ta serka nos te dia djawe. I asina, pasobra e tabata un profeta i e tabata sa ku Dios a primitié bou di huramentu di pone un di su desendientenan riba su trono, el a mira padilanti i a papia di e resurekshon di Kristu, ku e no a wòrdu lagá den Hades, esta den graf, den tumba, ni su karni no a mira korupshon. E Hesus aki, Dios a lanta di lokual nos tur ta testigu, p'esei, siendo alsá na man drechi di Dios, i despues di a risibí for di e Tata e promesa di e Spiritu Santu, el a drama esaki, lokual boso ta mira i tende. Pasobra David, pasobra no ta David a subi na shelu, ma e mes ta bisa, Señor a bisa mi, Sinta na mi man drechi te ora mi hasi bo enemigunan un banki pa bo pianan. Asina laga henter e kas di Israel sa sigur ku Dios hasié tantu Señor komo Kristu, Hesus aki, kende boso a krusifiká. Tremendo no, Winston? Sermon di Pedro a yená ku e Spiritu Santu ta prediká Kristu Hesus na e hendenan. Kiko realmente, dus e tabata e bèrdat presente den e tempu ei. Amèn. I nan bo ta mira ku Pedro ta tin e konvikshon, e siguransa. Pedro tabata yená ku Spiritu Santu na e momento, Steven. Korekto. Anto, un ta asuntu di Pedro, ta asuntu di e Spiritu Santu obrando den Pedro, hibando e evangelio di arepentimiento. Korekto. Anto ora hendenan a risibí esaki, esaki ta hopi importante ho. Paso, manera e palabra, manera Pablo ta bisa no, kon nan por hasi sa sin un predikador? Di bèrdat, dus Dios a usa nan awo, e e e disipelnan aki, Dios usa nan i a manda nan pa prediká awo un evangelio ku di pas, un evangelio finalmente di salbashon, di grasia. Anto e evangelio no ta separá di Hesus, ta Hesus ta e sentro di henter e asuntu. Amen, amen. Bo mende? Awor ora ku hendenan a haña sa awo, nan a komprondé ku Hesus ku a wòrdu krusifiká ei, ta esun ei ku lo a bin pa salba nan. Amen. Pero awor, Hesus no a keda morto, Hesus a resusitá. Anto Beibel ta bisa el a bai nos dilanti. Anto bo ora ku e na haña e mensahe di salbashon, na haña e evangelio, nos no ta bai den tur detayes di evangelio, pero e punto ta ku nan a risibí evangelio den e tempu aki i kiko a pasa ku nan na versíkulo 37, hopi importante. Ok, Hechosnan 2, 37. E ta bisa, Awor ora nan a tende esaki, nan a wòrdu konmoví te den profundidat di nan kurason, i a puntra Pedro i e otro apòstelnan, Rumannan, kiko nos mester hasi? Muy importante, no? Hopi grandi. Sí. Kiko tin ku sosodé awor? Juist. Sí. Pasobra bo a tende. Sí. Bo a sa. Bo a skucha. Bo a komprondé. Awor kiko awor? Algu mester sosodé. Algu mester sosodé. E no por keda di nan. E no por keda di nan, no, no. E tin ku sigui bai awor. Einan awor Pedro awor yená ku Spiritu Santu, e otronan yená ku Spiritu Santu. Ki tabata nan kontesta na 38? Na 38, I Pedro a kontestá nan, Repentí i laga kada un di boso wòrdu boutisá den e nòmber di Hesu-Kristu pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Juist. Amèn. Ma mira ei dus, e kontesta ta awo, Repentí. Kon ta repentí awo? Ki ta repentí anto? Es un bon pregunta. Hende bisa, ok, m'a repentí. Ki ta repentí? Repentí, e ta bisa bo ora bo tin duele. pa bo pikánan, pasobra bo sa ku eigen ta nos pikánan a buta ku Hesus mester a bini p'e muri na e krus riba nos. Amen. Ta pa nos piká el a muri. El a muri, sigur, sigur. Pago di piká ta morto, ma e don di grasia ta bida eterno den Kristu Hesus. Ke men, Amen. Hesus a muri pa nos pikánan, di nos tur, anto na na banda di esei, òf na lugá di nos mester a muri, e a muri pa nos. Anto duna nos bida. Amen. Na lugar di esei. Anto bida na abundansia. Awo, el a bisa si nos tin ku repentí, ta nifiká ku nos mester tin duele bo ku ei, e bida ku nos tabata biba ei tabata kontrali dje Palabra di Dios. Sí. I pa kontrali nos no por sigui biba den e estilo di biba e bida ei, dus den e kaso aki mi ta repentí, mi ta sinti duele di mi piká. Mi ta pidi Dios yuda mi bandoná e estilo di bida ei pa mi bida bo por ta konforme e Palabra di Dios. Ki mas el a bisa despues di repentí? Sí. Promé bo sigui, Steven, nos sigui. E hende ku repentí ei, no? Ku otro palabra, si ta pariba e ta bai, le tin ku bira kompletamente kara pabou. Un komparashon, no? Pasobra ta un kombershon. Un kombershon e ta. Anto hopi be e hende ta ta repentí, pero kiko ta pasa? E ta keda tene na e kosnan di e mundu, no? E kosnan komun ku e hende ta biba. Pero e Spiritu Santu ta kontra di e e e aktitutnan ku nos ta biba den karni. Anto, arepentí ke men di bira kompletamente den un otro direkshon di bida. Ya. Pasobra dikon bo no por keda den e mesun estilo di bida ei? No. Ta p'esei ora bo repentí, bo ta sinti duele di loke Bo tabata hasi. bo tabata hasi, e Biba. pikánan ku bo ku ku bo tabata hasi, i awor bo ta bai haña e spiritu santu pa yuda bo awor biba e bida ku Dios ke pa bo biba. Pasobra p'esei e ta bisa bo, e e e wak, karni, loke ta karni no por agradá Dios. P'esei bo mester bira spiritual pa bo por kana spiritual, mira spiritual, pensa spiritual. Kema e bida mester bira spiritual awor. E karni mester wòrdu derá, e mester muri, pero atrobe Beibel ta bisa bo no por di bo mes, pasobra p'esei el a el a primití algu. Ke el a primití? E di, I boso lo risibí kiko? Nos a keda na 38. 38. I Pedro a kontestá nan, Repentí i laga kada un di boso wòrdu boutisá den e nòmber di Hesukristu pa pordon di boso pikánan, i boso lo risibí e don di spiritu santu. Oké, dus eigenlijk loke Dios ta bai duna nos ta kiko? E spiritu santu. E spiritu santu. E don di spiritu santu ei te ta bai yuda nos kana e bida. Te ta bai yuda. So wak, bo sa dikon wes mi e e parti aki ta importante? Pasobra e hende ta bisa oké, maar mi ta repentí. Awe, pero ke hubo di mayan? Kon mi ta hasi sigui mayan? Pasobra awe mi a disidí ku mi no ta huma mas. Awe mi a disidí ku mi no ta usa droga mas. Awe mi a disidí ku mi no ta bai Campo Alegre mas. Si ta awe. Pero mayan mi tin e forsa ei. Bo sigui. Hoor. Wak, loke ta karni ta karni. Juist. Ke disir e hende mes, e hende di su mes, e no tin e kualidatnan ei ku e Spiritu Santu tin. Korekto. Ku ta Dios obrando den den nos, den e hende. Ke disir, atrobe bo ta mira ku e hende no tin e forsa riba su mes pa e por kana spiritual. Pa e kosnan ku e tabata hasi, e stòp di hasi nan. Bo por bo por bo por hasi si fuera, ay mi ta stòp di huma e sigaria aki awe, pero e tentashon ta keda, anto ta fásil pa bo kai bèk riba e sigaria. Pero ora Dios lòs un kos riba tera, e ta lòs e den shelu tambe. Tremendo. Komprendé? Anto esei ta testimonionan ku nos tin den nos bida. Loke Dios a hasi. Loke Dios a hasi, ke desir Dios a hasié pa mi, e por hasié pa bo tambe. Korekto. Kada hende tin nan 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 konan ku nan a kai den dje, nan nan bisionan, nan pikanan, nan estilo di bida. Dus kada un di nos por duna testimonio di kiko Dios a hasi i esnan ku ta bai drenta kiko Dios por hasi pa nan. Korekto. Ta p'esei E versíkulo ta bisa, I boso lo risibí e don di Spiritu Santu. Wak, sin e don di Spiritu Santu nos no por hale. No, nos Nos por por hasi nada. pretendé ku nos no ta hasi ki, ku nos no ta hasi esei, nos ta masha kristian, masha pretendé nos por pretendé, pero sin e don di Spiritu Santu, sin e Spiritu, nos no por hasi Net nada. nada. Nos no por pensa spiritual, nos no por aktua spiritual. Pa bo sa, pa, manera Hesus a bisa, no? Si un hende dal bo di un banda, bira bo kara laga nan dal bo di otro banda. Bo ta kere un hende karnal pa hasi koi? No, nunka di su bida. Bo ta dal e bek. Si, bo ta dal e bek. Bo ta bringa bek. Si un hende gaña riba bo, bo ta gaña riba dje bek. Si, Si ora taba por ta te bek. Bo ta paga, manera di bisa wowo pa wowo, djente pa djente. Asina mes. Pero e Spiritu Santu ta obra kualidatnan den nos ku nos por biba e bida. P'esei ta bisa bo, repentí. Wak, ora Dios ke pa nos repentí, E ke pa nos keda den e estado di repentimentu ei. Asina mes. E no ke pa nos repentí, enton mañan diske, bo le kai den menko, bo le pidi perdon, bo le kai, bo le pidi, bo le kai, ke un bida di kai pidi, kai pidi. No. Dios ke duna nos e forsa ei pa e por bisa Satanas, Mi a haña viktoria. Amen. A mira, dus e viktoria ei Dios ke gan'é den nos kada un su bida. Pero e no ta bai karnal, e tin ku bai spiritual. Se bataya ta spiritual. Un bataya, un bataya ku mester tantu ku Hesus no bini, bo ta keda den e bataya ei. Pasobra e spiritu ku e karni. Nan ta kontra di otro. Enemistad. Nan ta inamistad, inamistad di otro. Ke disir, abo komo hende bo tin e, e, e konsenshi, bo tin, bo t'ei, bo ta eksistí. Juist, Bo juist. komprendé? Anto, ora ku e kosnan presentá, e ora ei e ami ku e Spiritu Santu, einan nan, nan dos ta bai wak ta kua ta ta bai vense e piká ei. Korekto, Ke korekto. disir, e ora bo ta bai kai den obedensia. Ora bo ta, ora bo laga nos bisa ku bo faya mes, òf bo a peka, e kos ei mester por duel bo. Ja. Bo ta sinti bo sushi. Sí. Bo ta sinti ku bo tin ku bai serka esun ku a muri pa bo pikánan, esun ku a duna bo e E Spiritu úniko. Santu. E úniko. Korekto. Pero e e asuntu ta pa bo keda biba un bida di kai den piká manera bo ta bisa, e ke disi keda karisiá piká. Juist, un bida di viktoria. Viktoria e ta. Den Cristo Amen. Jesus. Anto wak e ta bisa, 39, Pasobra e promesa ta pa boso, i pa Amen. boso yunan, i pa tur ku ta leu, pa tur esnan ku Señor nos Dios a lo yama serka dje. Amen. Ke men wak, si awe, laga nos bisa, Katrina binse ku Hesus, e promesa ta p'e. Si awe Leo aseptá Hesus, e promesa ta p'e. Amen. Si, si, si Tico apseptá Hesus, e promesa ta p'e. I si Farina apseptá Hesus, e promesa tambe ta p'e. Bo ta bisa, Pa su, pa boso yunan, i pa tur ku ta leu, i pa tur esnan ku Señor nos Dios lo yama serka dje. Awor, e pregunta ta, Winston, na e hendenan ku ta wak nos awe, ku ta skucha nos awe, bo ta sinti Dios a yama bo? E Palabra di Dios e no a yega di toka bo? Si el a yega di toka bo, si el a, si, si bo a skuch'el, anto e promesa ta pa bo. Amen. Anto berdad ke men bo por kere fielmente ku Dios ta bay duna bo e don di Spiritu Santo. Bo tin ku pidié, bo tin ku angel'é. Bo tin ku bisa, Señor, mi ke e don di Spiritu Santu ei, mi ke haña bo Spiritu. Di berdad? Felis dia. No mir'é? Anto kiko e hende nan hasi den 38? Kiko Pedro a bisa nan hasi? I Pedro a kontestá nan, Repentí i Unu. laga kada un di boso wòrdu boutisá den e nòmber di Hesukristu pa pordon di boso pikánan. Boutismo ta importante, no, Winston? E ta, e ta, e ta, e ta algu ku Hesus mes a mustra nos den Mateonan tres, kon Hesus ta kana bini, anto Juan Bautista ku ta bautisá ku awa e tempu ei, a bisa, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita piká di mundu ta bini. Ke disir, no tin dos kaminda. E boutismo ta asina importante pasobra e ta mará na salbashon. Hesus ta mustra nos den henter e Skritura kon nos tin ku kana pa nos por risibí bida eterna. E ta un grasia, pero bo tin un kaminda. E ta un skoho bo. Juist. Ma eigenlijk e hende ku ta bisa ku e ta kere den Dios awo, ke ke kana e kaminda di Dios awo, e tin ku boutisá yori. E tin ku apseptá Kristu Hesus pa medio di boutismo. Ok. Pasobra einanan, ora Hesus a bautisá, a laga Juan Bautista keda strob'el, pero e di, Hesus no ta tin nodi bautisá eigenlijk, pero e di laga esaki, permití esaki pa hustisia wòrdu kumplí. Juist. Tin un versíkulo, Marko dieseis, dieseis. Marko dieseis, dieseis ta bisa, ta warda bo tambe ku el, eh. Marko dieseis ta kontestá e importancia di bautismo. Pasobra tin hende bisa bo no tin mester, ma kere den Jesus ta kla, basta bo kere ta kla. Sí. No. Djesei, djesei, nos tin ku kumpli ku loke e Palabra di Dios ta bisa nos. Sí. Si nos ke bisa ku nos ta di dje, no ta berdad? Esei ta guia. Marko djesei, djeseis. Sí. Ke ta bisa? Marko djesei, djeseis ta bisa asina aki, Esun ku a kere i a wòrdu boutisá lo ta salbá, ma esun ku no a kere lo ta kondená. Ok, ke men, Punto. ke men si, punt. Ke men si Dios a bisa pa boutisá, anto yora ken nos ta pa kuestioná Dios su palabra i bisa ku no ta importante òf no ta nesesario, etsetera. Dios a bisa esun ku boutisá lo ta Salbá. Anto esun ku no kere lo ta. Kondená. Kondená. Dus awe si bo ta kere kua ta un dje pasonan ku bo tin ku hasi? Boutisá. Boutisá. Awor, un Juan dos seis ta bisa nos hopi importante, so bo a menshoná un kos den Mateo tres ku Hesus mes a boutisá, a, pa duna nos un ehèmpel, pa kumpli ku tur hustisia. Un Juan dos seis ta bisa nos algu hopi importante. Un Juan dos seis ta bisa nos lo siguiente, Esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, a, bo ta yama bo mes yu di Dios, bo ta den Cristo, bo ta ku Dios, Dios ta ku bo, tur e palabra bunita nei, wak e ta bisa un Juan dos seis, Esun ku bisa ku e ta permanesé den dje, mester kana na mesun manera Ku el a kana. Kon el a kana? El a kana bai Jordan. Asina mes, asina. El a bisa Juan permití esaki sosodé. Apesar ku Juan kier a tay'é, Juan a bis'é, No, ta ami mester wòrdu boutisá dor di bo, i no ami boutisá abo. Pero Hesus a bisa, Aa, lag'é bai asin'ei, pasobra dje forma aki ta kumpli ku tur hustisia. Anto e ora ei, un Juan dos seis, Juan ku a mira, a eksperensiá henter e asuntu ei, E ta skibi awor, inspirá pa e Spiritu Santu, bisando, Esun ku bisa ku ta permanesé den dje, mester kana na mes un manera ku el a gana. Amen. E no skip niun parti. Niun parti, niun parti. Pasobra bo kòrda bon, no? Den tur asuntu ki nos tin ku kòrda ku tin imitashonnan tambe di boutismo. Tambe tin. Anto Hesus a hasi kos ki klarito klarito pa nos no mester kai den den e fayo ei, ke disir di boutisá otro manera. El a butele, e mes a hasiele, pasobra e enemigo ta astuto, no? E semper bai e tin un kos ku parse esun di Hesus. Sí, e ta imit'é. E ta imit'ele. Dus Hesus a hasié klarito asini pa nos por hasié den e di e forma ei. Korekto. Anto, n'e momento einanan ku Hesus a boutisá, un kos hopi importante a sosodé, ku lo sosodé ku kada hende ku boutisá den nòmber di Kristu Hesus. Pasobra e spiritu santu a baha. E spiritu a baha den forma di palomba, i e Tata, Dios Tata bisa, Ata e yu ku mi tin goso den dje. Ke disir, e seremonia ei, n'e momento ei, pa medio di fe, bo tin ku gara n'e spiritu santu di Dios. Pasobra t'esei ta esun ku lo bai guia bo te na binida di Hesus. E Spiritu Santu. E Spiritu Santu. E no e ta e ta e ta algu ku nos no por biba spiritual sin dje. E no e no ta bai. Ke si e karni ku e spiritu ta dos kos diferente. Ta Dios den nos, anto e karni mortal ku nos ta, e vinkulo ku nos tin aki, e Spiritu Santu ta bin tene abou. Tene abou pa e Spiritu Santu guia abo awor. Awor tin un versíkulo, pasobra laga nos skohe, laga nos skohe tòg e dos Pedronan bèk, no, den mi dos Pedro, Echonan dos 38. Pasobra el a papia di arepentimentu. Ema, tin un versíkulo. Vamos resa esei. Despues nos ta bai Romano 2, 4. Vamos resa esei. Dami, dami kuetro be. Te bisa 1 Pedro, no, 1 Pedro. Hechos 2, 38. Pedro kontestá, Repentí i laga kada un di boso wòrdu boutisá den nòmber di Hesu-Kristu. Awor wak. Un hende e por repentí òf e por yega na repentimentu riba su mes? E no por. No por. De bèrdat, e hende no por yega na repentimentu. So, repentimentu ta e spiritu di Dios ta hiba bo einan. E ta mustra bo, laga nos skohe un ratu Juan 16. Esei ta hopi importante pa nos splik'é pasobra dikon wensu a tin hende ke brua, nan ke hasi henter un chapchoi ku e parti di Spiritu Santu aki. E ta kome bon. Sí, nan ke hasi henter un chapchoi purba splika yenko, pero Beibel mi ta kere mes ta importante pa splika tur pa wak. Pedro a bisa repentí. Wak awor. Juan 16, versíkulo 8. E ta bisa, Lami laga bo resta te djesun. I e ora ku e bin, lo kombensé mundu di piká. i di hustisia i di huisio. Di piká, pasobra nan no ta kere den mi. Di hustisia, pasobra mi ta bai serka e Tata i boso no ta mira mi mas. I di huisio, pasobra e prens di e mundu aki a wòrdu husgá. Ok. Versíkulo ocho ta bisa, Ora ku e bin, ke ta hasi? Konvensé mundu di piká. Ok. Di hustisia i di huisio. Ok, dus ta e Spiritu Santu ta konvensé hende di piká. Amen, Asina mes. Ke men e hende no por wòrdu konvensí. Wak, ora ku wak e hende mundano, e hende mundano ke ta hasi? E hende mundano ta hasi su ma e ta bebe, e ta bai su fiesta. Bo ta kere bo por yega bisa e mundano tene ki bebementu no ta bon? E ta bisa, ke ta bisa bo? E ta kue komo ku el a tende lewa ya, ah, ora el a bai misa ratu ratu, el a tende lewa ya ku ku Hesus a hasi awa bira biña. E ta bisa bo, ah, Hesus me hasi awa bira biña. Ah? Ah, si, bo manera, pasobra e, e no ta komprondé, ta p'esei e ta bisa Hesus me hasi awa bira biña. Despues ora bo bis'é, wou, bo mester ta kasá ku un muhé, etcetera, e ta bisa, ai Salomon me ta tin mil muhé amo. Bo mir'é? Dus e, e, e no ta komprondé, anto p'esei e Spiritu Santu ta bini, versíkulo ocho, i ora ku e bin, e lo kombensé mundu di piká. Keme e Spiritu Santu awor, promé ku boutismo, promé ku hende bade awe, e Spiritu Santu ta bin konvensé ku, ei, no, ta un muhé bo por tin. E ta bin konvensé ku, ei, no, e awa ku Hesus a hasi bira biña ei, no, no ta Black Label Hesus a traha. Un ta Hennessy, un ta, un ta, un ta, un ta Night Train Hesus a traha pa hende bebe bira fuma. Ta otro ko, ta biña nobo, manera ta bisa, no? Biña fresku. Ta biña ta No wijndruif, fermentá. e no ta fermentá. E, e, Tin un tin, alkohòl den dje. un tin kuen di bebe un tiki na midí, un ta, e koin ta No. para skibí den Beibel, por bebe sí, pero na midí. Hesus a traha kantidat di biña ku a yega te sobra. E no ta tin midí, nan por a bebe bai. Sigur, sigur. Pero ta biña fresku. Awor, p'esei Awor, e Spiritu Steven, Santu, prome, sí. sí, prome ku bo bai aki nan na den Juannan dieskuater, diesseis mi ariba, na diesshete ta bisa, Esta e Spiritu di bèrdat, ta loke bo ta bisa ora antes, Sí. kende e mundu no por risibié pasobra e no ta mir'é i e no konos'é. Ma boso konos'é pasobra e ta biba serka boso i lo ta den boso. Ah, i den mester ta. Sí, e mester ta ei den. Ke disi, Yes. e por konvensé bo miestra tantu ku bo ta na bida aki, bo ta Kana bai bin, sí, pero e ke drenta e ei ke den. drenta ei den. Den e bida. Anto kon e ta hasi drenta ei den, Steven? Awor ta bin. Nos ta bai bek Pedro e ora ei. Nos bai bek kaminda nos ta in Pedro. Hechos nan Hechos do. dos. 38, pasobra ta bisa e ta bon punto ku bo a kohe Winston. E ta konvensé, ke men e e ta pasa bisa bo tene ki e bida ta bon, stòp di hasi kiko, stòp di forniká, stòp di adulterá, ki mas, stòp di hòrta, stòp di, ke men tur e pikánan e e ta konvensé bo, pero e ta hiba bo a e konvensementu ta hiba bo na kiko? Arepentimentu. E ta mustra bo bo estado i ki Dios ke hasi realmente pa bo. Pero Dios no por hasié pa bo, tanten ku e Spiritu ta simplemente konvensé bo i abo no tuma akshon. P'esei, arepentí, anto awor ta bin, e Spiritu Santu ta konvensé bo i ba bo na unda? Arepentimentu. Abo mester tuma bo desishon awor. Mi ta arepentí bèrdat, Señor, bin biba den mi kurason. Anto e ora e ta bisa bo, Laga kada un boso wòrdu boutisá, ke men Spiritu Santu ta sali bin so di bo mes, bo no por. Pa, laga nos kue tòg, promé ku nos kue Romano dos, kuater, pa nos splika lokual ku bo a kue awor. Romano dos, kuater, ke ta bisa nos? Versíkulo sinku te ku sinku. Ok, Romano 2, 4 te ku 5. Oye? Romano 2, 4 Sí. ta bisa asina aki, Òf bo ta menospresiá e rikesa di su kariño, toleransia i pasenshi, sin sa ku e kariño di Dios ta hiba bo na repentimiento? Ok, promé nos kue sinku, la nos analisá kuater. Dus kiko ta hiba hende na arepentimentu? A mira? Sí. E kariño di Dios, tolerancia i pasenshi. E kariño ta iba nos na repeti ku nan wak. No ta nos. No, no ta Dios hasiendo e kos den nos. Aha, kamente e Spiritu di Dios wak. Ora un hende yega bisa e ke boutisá no, ken nos ta pa bis'é no? No ta bèrdat? Nos mester bis'é, nos mester predik'é si, pero mi ke men Wak, Dios ta hasiendo un obra. Si e Spiritu Santu ta tur kaminda, Steven. Anto Move ta abon move. tei, abon tei bon sa kiko ta hasiendo aya banda nan. Ora ami ku bo ta drumí wens, e Spiritu di Dios ta obra den kurason dje aya banda. Asina mes. Anto Dios ta buta nos, a, i nanan pa kabi dun'é e ultimo toke, komo hende, Palabra di Dios, anto pa e hende bo konvensí pa medio di e Spiritu Santu tuma su desishon. Amen. A mira ku e Spiritu di Dios ta move tur kaminda. Wak ora Felipe no. E e e unda e koita ta atrobe? Mi ta kere ta bon pa nos koe. Hechos tres mi ta kere koita. No, no ta tres. Hechos seis. Si, Hechos ocho. Wak e ta bisa, versíkulo 26. Pa e mi gusta e parti di bo sa un wens pasobra e koki bo ta mira ku ta hende Ta hasi nada. Un ta koyende ta No, manera no, bo ta no. bisto ro ta Ta koyende koyende kos ki ta. Spiritu ke ta Sí. bisa versíkulo 26. 26 ta bisa asina aki, Awor un angel di Señor a papia ku Felipe bisando, Lanta i bai pa zùit riba e kaminda ku ta baha bai Jerusalèm pa Gaza. Esaki ta un kaminda solitario. I el a lanta i a bai. I mira, tabata tin un euneko di Etopia, un ofisial di korte di Kandase, reina di e etopianan, kende tabata enkargá ku tur Kandase su tesoronan. I e euneko a bin Jerusalèm pa adorá Dios, i e tabata bai bèk. I sintá den su garoshi, e tabata lesa profeta Isaías. I e spiritu a bisa Felipe, Bai na e garoshi aki i keda banda di dje. Tende? Banda di dje bo di un keda. I einan ta e spiritu, tò? Sí. E spiritu ta hasiendo tur e kos aki den Sí. Felipe. Bai na e garoshi aki i keda banda di dje. I ora Felipe a kore yega serka, el a tende ta lesa profeta Isaías i a puntra, Bo ta komprondé loke bo ta lesa? I el a kontestá, Kon mi por komprondé si un hende no guia mi? I el a invitá Felipe pa subi bin sinta banda di dje. Awor e parti di Skritura ku e tabata lesa tabata esaki, Manera un karné nan a hib'é pa wòrdu matá, i manera un lamchi ta ketu dilanti di su peladónan, asina e no ta habri su boka. Den su humiashon nan no a hasi hustisia p'e. Ken lo konta di su generashon? Pasobra su bida a wòrdu kitá for di riba tera. Ok. Entonces aki nan si mira Felipe, e ta bisa awor ta un otro kaminda. Entonces Felipe un kaminda, e nuko ta kana bai djaya. El a bin pa adorá, ta bai bèk. Asina mes. Pero el a bai bèk, el a adorá, el a hasi tur e kos, el a tende palabra di Dios, el a kiko, pero tabata tin un kos esensial ke mester a hasi. Ke men skucha so un ta tur kos. Un ta tur kos. Tende, adorá, bai, un ta tur kos. Ta tur kos. Ta tin un kos importante ku Felipe, no no, ku e nuko mester a hasi. Enton wak awo. Felipe ta djaki banda ta trapa Dios, bunita. E nuko djaya banda bayendo su kas. Awor e Spiritu di Dios no ta hende, e Spiritu di Dios a hiba Felipe bo bisa tene ki bai kana banda di garoshi. El a bai. El a tende ta resa e buki di Isaías, anto despues Felipe puntr'é, Bo ta komprondé? Awor kiko el a lesa di Isaías? Tokante Hesus. Tokante di Hesus. Anto, mesun ku Pedro tambe a prediká, ku e otro apòstelnan den den Hechos dos, nan a prediká Hesus. Anto, mesun ku nan a puntra Pedro kiko mester hasi, wak kiko e e versíkulo 34 ta bisa bo. I e euneko a kontestá Felipe i a bisa, Por fabor, bisa mi, di ken e profeta ta bisa esaki? Di su mes òf di un otro? I Felipe a abri su boka i, kuminsando for di E skritura aki, el a predik'é Hesus. Ken el a predik'é? Hesus. Ta men ku Pedro. Sí, asina mes. E apòstel ta e mesun evangelio nan tur a prediká. Amèn. Kiko mas? I siguiendo riba e kaminda, nan a yega na un lugá ku tin awa. I e eunuko a bisa, Ata awa, kiko ta stroba mi pa mi wòrdu boutisá? I Felipe a kontestá, Si bo ta kere ku henter bo kurason, ta pèrmití. I el a kontestá i a bisa, Mi ta kere ku Hesukristu ta e Yu di Dios. Oké, anto yora kiko a para? Ta tin un koko a para ei. E garoshi a para. Te men e bida ku e tabata biba a para einan. Anto esun ku ta sigui ta esun di spiritu. Amen. A mira el? Despues ei, versíkulo 38 ta bisa, El a duna òrdu pa para e garoshi. I nan tur dos a baha den awa, tantu Felipe komo eunuko. I Felipe a batis'é, i ora nan a sali for e awa, e spiritu di Señor a kohe Felipe bai kuné, trabou a kaba, i e spiritu di Señor, sí, el a bai kuné, i eunuko no a mir'é mas, i a sigui su kaminda kon? E versíkulo ta bisa, Regosigando. Bo a mir'é? Ma Felipe a haña su mes na Asoto, i pasando dor di tur e statnan, el a tabata prediká evangelio te ora el a yega Sesarea. Ke men di, Felipe ta tin un obra di hasi speshal. Ke men Felipe, mi ta imaginá Felipe ta bezig akinan ta studia su Beibel, su konan. Dios a bisa Felipe, Wanta ke koko bo ta hasi, pasobra mi tin un alma yanan pa gana. Anto e ora es Felipe bai, obedesiendo Dios su bos, el a bai topa e homber ei ke no konosé, ke no sa ta di unda el a bini, unda e ta bai, pero finalmente Dios a para e garoshi, para e bida bieu, start un bida nobo awor kaminando ku Hesus den yená ku Spiritu Santu, pero el a mester tuma un desishon. E mester a tuma un desishon. Anto bo sa ki ta bunita dje kos, Winston? No ta fòrsa Felipe a fòrs'é. E Spiritu di Dios a konvens'é, pero e no a fòrs'é. No. Anto e ora ken a me a pidi boutismo? E mes. E úniko mes a pidi boutismo. E dia ta awe. Anto mi por maginá mi, Steven, por esei ta un plas di awa, mi ke men un vijvertje. Sí. Un kos E por a bai E por a bai completo. bojé sali, ha? Ke disir, un ta asuntu di e hende ta bo mester bai hasi nada ke hende, e hende tabata kla ei e momento ei ora ke Spiritu Santu a prepar'é. Ja. Anto, manera bo ta bisa Steven, nos komo instrumentonan den man di Dios, Nada mas. nada mas. Felipe tabata un instrumento den momento ei. E Spiritu Santu. Bibando un bida konforme Dios su boluntat tambe. Juist. E Spiritu por us'é. Ja, importante. Si, pasobra aseptá Kristu Hesus, keda biba e bida bieu. Kon e Spiritu Santu ta? E Spiritu Santu no ta biba den un kurpa korupto, Ja. un kurpa manchá, un kurpa ku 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 ta keda den piká, ku no tin deseo di kambia. Ke disir ta kos ku e hende E ta bira un lucha, pero un lucha ku ta abo. Spiritu Santu yudando bo pa konvensé bo ku e por hasi tur e kosnan pa bo. Juist. Ke Kita men, tur e kosnan. ke men di wense meneer nos ta lesando ku e boutismo tabata asina importante manera Marko dieseis dieseis ta bisa, esun ku kere i boutisá lo ta salbá, Amen. esun ku no kere ta kondená. Fe e nuko a kere. Anto Hesus, Felipe puntr'é, Si bo ta kere, ta permití. Anto e nuko a kere, anto e ora el a boutis'é. Te men boutismo ta asina importante, pasobra si e no tabata importante, Dios por a laga e nuko kana bai gewoon, bai Egipto ta Afrika, no, Etiopia ta ta, no? Sí, di Etiopia. Sí, di Etiopia. Anto lag'é bai Etiopia gewoon Dios a garoshi sin nada, pero e tabata asina importante ku el a wòrdu konvensí. Anto dor di e konvensí, el a bisa, No, mi ke boutisá. Mi ke kumpli ku Dios su palabra. Anto el a hasié. Anto Dios tabata mira di antemano e kurason entregá kaba di e nuko aki. Anto Dios ta bisa, Bo ta chèri riba e bolo bo, dun'é e don di Spiritu Santu, dun'é chèri riba e bolo, hib'é na boutismo, ta ei mi ke hib'é. Dus, ora nos bai bèk, versíkulo 40. Wanneer nos ta lesa hoy di Hechosnan 2, e ta bisa ku hopi otro palabra mas el a duna testimonio i a sigui spièrta nan bisando, Skapa for di e generashon perverso aki. Ke men, akinan ta met un punto, Winston, pasobra e generashon ta kiko? Perverso. Perverso, si. Pero Dios ke hasi algu den nos pa nos no ta parti di e parti e parti perverso ei mas. Un bida nobo, un bida transformá, amor awor den mi bida, kariño awor den mi Fruta di bida. Spiritu Santu. Fruta di Spiritu Santu ta loke nos mester hiba. 41. Asina anto, esnan ku a risibí su palabra a wòrdu batisá, i e dia ei a wòrdu añadí na nan mas o ménos 3000 alma. Ke men, un boutismo masal wese. Sí, sigur, sigur. Pasobra no ta un, No ta un, no ta dos. 3000 alma. 3000 alma a Riba skucha. esun dia ei. Riba e dia ei. Un tremendo. Tin Spiritu be Santu di Dios. E ta obra. Ke Dios obrando. Dios obrando den. Sí, poderosamente. Ah, un tremendo. Anto, si nos bai bek kaminda ku Dios nos ta resa ora te kaminda bo ta risibí e don di Spiritu Santu, e euneko ei, ora el a bai Etiopia, e tabata un e tabata un hende popular, e tabata tantu konosí, ke disir un un hende ku un posishon asina respetá, no? Juist. Mi ta kòrda e storia, kòrtiku asina, mi ta kòrda e storia di Naman tambe. Ora ku, so Naman tabata gustá. Ja. Hefe di ehérsito ku tur e kosnan ei. Ora ku e dos hendenan ei a bai nan pueblo bèk, hopi lo a kombertí, bo sa, Steven? Juist. Pasobra. El a bira un testimonio. Si, el a bira un testimonio. Enton mi ta kere, mi ta kere meskó ku nos, Dios lo hasié den dje tambe pa medio di e Spiritu Santu. El a bira un sirbidó di Dios, un predikador. Anto hopi lo arepentí ora ku e prediká nan, aseptá Kristu den nan bida. P'esei e boutismo ta hopi importante. Pasobra e don, sí, un testimonio. E don di Spiritu Santu ku bo risibí ei, te ta bai hasi tur kos. Ke men, pa pa djis pa nos re rekapitulá e pida ei, promé ku nos sigui pa nos bai yega na e parti terminá, nos a bai Juan 14, Versíkulo 16 te 18. Wak, dus e Spiritu Santu e ta kuminsá na konvensé bo. No ta abo mes ta bai yega na nun arepentimentu pasobra bo no, wak, karnal bo ta. No tin arepentimentu de koe bo, bo konsenshi bo morde, bo, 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 e ta sigui hasi menko. E Spiritu, p'esei e nos resa Romano 2, 4 i 5. Dos, Romano 2, 4, 5, no sería eso. Dame dies cheque. Sí, sí. A mí bisa un poco no ta. Romano 2, sí. 4 ku 5. A mi kue versículo 5 también aquí, di Romano 2. Ke men di Espíritu Santo ta sali na hasi su parti, esta sali na konvensé bo di bo situashon, bo piká, bo kosnan. Anto E awó, pa medio di e amor, p'esei bisa bo, versíkulo 4, Òf boso ta menospresiá e rikesa di su kariño, toleransia i pasenshi, sin sa ku e kariño di Dios ta hiba bo na repentimentu? Dus e hende ku a yega na repentimentu no ta di su mes, ta dor di e amor di Dios. E spiritu santu a konvens'é. Anto awó, e ta tuma su desishon, ora ku e spiritu di Dios a hib'é nan, e ta tuma su desishon ku mi ke boutisá. P'esei nan a puntra Pedro, Kiko nos tin ku hasi awor? Pedro di, Repentí, i laga kada unu di boso wòrdu boutisá den e nòmber di Kristu Hesus. Awor, ki algun hende ta hasi awor? Versíkulo 5, Romano 2. Ki algun hende ta hasi otro ko? E ta bisa na 5 asina aki, 2, 5, Ma pa motibu di bo kapricho i bo kurason ku no ta arepentí, bo ta montoná furia pa bo mes den e dia di furia i revelashon di e huisio hustu di Dios. Ok. Ke men eigenlijk wensen tin algun hende ta respondé positivamente riba e mensahe, pero tin algun hende ta keda ku kiko? Kapricho. Kapricho, si. Ke men Dios ta papia nan ta keda posponé. No, mi ta kla pa arepentí, laat mi dal dos tres ròm mas. Ay la mi kuri do tre para mi ta muchu yong pa apseta Hesus la mi hasi do tre pida malu prome ke men un kantidat di kos. Si, sin sa ku bida un ta di den nan man. Pasobra ki nan ta? Beibel ta yama nan kapricho. Kapricho, nan ta kaprichoso. Nan no ke repentí, ken a hiba nan nan? E Spiritu Santu. Pasobra ora ku nos keda, ki ta pasa wens ora e Spiritu Santu papia ku nos, ku nos keda hasi kapricho? Wak, ami ta bisa asina aki no, ami a pasa den e kos ei. Mi tin testimonio dje kos ei. Kon Dios ta yama. Pero e mundu ta krek. Sí. Anto mi mester a paga, mi mester a paga duru. Mi mester a paga duru pa e kos ei. Mi mester a paga duru p'e, pero awe mi ta mi ta kontentu ku mi a aseptá Kristu tòg. Pasobra Steven, kiko mi ke bisa? Tin kaminda no ku bo ta keda bai e furia no. Bo ta keda bai atras. E furia ta bin den bo. Bo ta keda bai atras. Te malu bo ta keda hasi. E malu, e por kousa bo bo morto tambe sin bo apsepta Kristu den bo bida. Anto na final bo ta morto pa semper. Pasobra e e dia, e dianan ta den nos man. Rosea ta di Dios. Anto e ta ora bo ta den situashonnan ku bo no por sali mas no, Steven, bo ta bai gara na pia di Kristu. Yes. E por ta la tambe. E por ta la tambe pasobra kos por pasa bo. Enemigo por termina bo bida gewoon den kalke desgracia, no mero bo no sa nunca. Sí, sí. Gewoon e dia no ta di bo. Ta p'esei, ku otro palabra, arepentí awor aki, aseptá Cristo den bo bida pa medio di boutismo, pa bo sa ku bo a kana ku Hesus tur e kaminda guia pa E Spiritu Santu di Dios ku ta Dios mes a Promesa ta. Promesa ta. E di e En ta faya. promesa ta ku bo ta haña e don di Spiritu Santu. Men Dios a primintí ku lo bo no ta bo so den e lucha. Wak, tin hende ta pensa ben so ora mi apseptá Kristu Hesus, kon mi ta hasi? Sí. Ah, kon mi ta hasi Bo esaki? di Kon mi ta hasi esei? Kon mi ta hasi? Ya nan a kuminsá pre, promé ku nan boutisá me, promé ku Sí, nan, nan ta puntra. promé ku e Spiritu Santu bin biba mes den nan, ya nan a kuminsá preokupá kon nan ta hasi. Wak, bo no por hasi Nada nada. bo no por hasi. Ami tampoco no por hasi wak, nada nos no por hasi, te Spiritu Santu mester bin. Manera bo a bisa e ora Juan 14, e e ta pasa, e ta konvensé, e ta konvensé, e ta bisa bo, e ta hiba bo, e ta hiba bo na un hende pa duna bo e palabra, e ta e ta laga bo skucha un un mensahe na televishon. Tur manera e ta trata so ta amor, ta e amor ta hiba bo na arepentimentu, pero en ke keda einan so? Unda e ke bai? Unda e ke biba? Den nos. Awak. Bo a bisa un kos importante hoy, Eclesiastes 9, versíkulo 12 ta duna nos e kos bíblikamente pa nos konvensé lo komprondé loke Winston a bisa hoy i nos ta kue den Beibel. Bo komprondé? Bueno, hende no bisa ki rato Winston ku ta Winston di. Ta religion ta siña, ta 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 kende siña. No, Beibel ta siña. Ones hende ta kla pa bisa ta religion ku kiko ku ko. Beibel. Beibel, sí. Ok, Eclesiastes 9, 12. Bo sa ku ora diabel, sa tin ora diabel no, ora ke mira e bèrdat, bai na e hende, pa e hende apseptá Hesus, e ta bin ku yen ko. Sí, e ta bin ku yen Hesus. E ta kuminsá bisa no ta religion, no ta kiko bo san ta, ta kiko, wak ta pa desviá hende fo'i dje bèrdat. Amen. P'esei awe nos ta buta tur religion banda, buta pastor, buta miembro, buta iglesia, buta. Beibel. Beibel. Sí, loke Dios ta bisa. Ademas, versíkulo 12, hende no konosé su tempu. Bo konosé bo tempu? Nun hende sa ki dia nan ta bai. Bo ta kere un hende ta sa? Ba, si un hende sa ki dia ta bai, e ta muri den un desgrasia di broma. Bo ta kere ta subi e broma e dia? Ta sa e no sa, ta p'esei e ta sali dal muri. Anto wak e ta bisa, hende no sa su tempu, manera piská kohí den un reda traishonero. I para koí den un trampa, asina e yu di hende, no, asina e yunan di hende, ah, e yu di hende Hesus, yunan di hende ta e yunan di Dios. E bèrdat? No. Sí. Ok. Asina e yunan di hende ta kai. Den un trampa, den un tempu malu, ora ku esaki bin diripiente riba nan. Ei ku yunan di hende, bo sa dikon a para riba yunan di hende? Pasobra den Génesis 6 ta bisa bo e yunan di hende, e yu hòmbernan di Dios. E yunan di hende ta esnan ku no a apseptá Hesus. Sí, esnan den mundu. Laga nos yam'é, sí, laga nos yam'é mundano, òf un hende no arepentí. Ta yunan di hende. Sí. Anto nan, p'esei ora mi a para riba e versíkulo pasobra mi di wanta tin, mi a bisa un kos ku no ta shin shin. E yunan di hende esnan no arepentí òf mundano kon ku nos ke yam'ele, ta kai den un trampu den kiko? Den un tempu malu. Ke men, wak, anto den Beibel koriente ta bisa bo, onverwacht, ora morto sorprendé nan kon? Onverwacht. P'esei ta bisa ku nan diripiente ta bin riba nan, ta sorprendé bo. Un tempu malu, un reda traishonero, hende no konosé su tempu. Ke men awe. E wak, ta importante pa nos no posponé bes. Pa nada di mundu, wak, si bo ta malu, bai tòg. Si, wak, ta por di ser, ta, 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 riba kama bo mester ta ku bo no por move ku bo ta bisa no. Steven, ami a posponé. Mi a pasa malu. Awel si. Pero danki Dios, mi, mi a keda ku bida. Ku mi a haña Man di segundo Dios, chèns, you man know. di Dios tabata riba bo. Sigur, sigur. Juan 14, ki ta bisa yori? Juan 14, no? 16 te 18. Pasobra ta importante pa nos komprondé e promesa aki di Dios, pa nos no duda. Juan 14, 16. Juan 14, 16 ta bisa, I, i lo mi pidi, Hesus ta papia, i lo mi pidi e Tata, i e lo duna boso un otro Konsolador, pa e keda serka boso pa semper, esta e Spiritu di bèrdat, kende e mundu no por risibié, pasobra e no ta mir'é ni konos'é. Ma boso konos'é, pasobra e ta biba serka boso i lo ta den boso. I e ke ta abo wak. Bo ta kòrda ora ku ke ta ta atrobe? Hechos ocho. Hechos ocho kaminda e hòmber ku yama e e e e mago Simon. Bo ta kòrda Simon e mago ki e kier a hasi? E kier a kumpra e kier a kumpra e kier a plaka e kier a kumpra kos. Sí, e kier a kumpra e lei wak ku mi ta haña e versíkulo aki fika bia wak Simon e mago. Simon pasobra segun si Hechos ocho versíkulo nuebe. Wak ke ta bisa? Awor tabatin un hòmber ku yama Simon, ku promé ya tabata praktiká magia den e stat i ku tabata hasi e pueblo di Samaria keda tur asombrá i ku tabata pretendé di ta un gran hòmber. I nan tur, for di esun di mas chikí te esun di mas grandi, tabata dun'é atenshon, bisando, E hòmber aki lo wòrdu yamá e gran hòmber, e gran poder di Dios. I nan tabata dun'é tur atenshon, pasobra e tabata. Pasobra pa hopi tempu e tabata asombrá nan ku magia. Ma ora ku nan a kere Felipe, ku a prediká e bon nobo tokante e Reino di Dios i e nòmber di Hesukristu, nan tabata wòrdu batisá, tantu hòmber komo muhé. I Simon mes tambe kere, i despues di a wòrdu batisá, el a keda serka Felipe, i mirando señalnan grandi a tuma lugá, e tabata keda tur asombrá. Awor, ora ku e apòstelnan di Herúsalèm a tende ku Samaria a risibí e palabra di Dios, nan a manda Pedro i Juan serka nan, kende a bini hasi orashon pa nan por risibí spiritu santu. Pasobra ainda e no a baha riba ningun di nan, solamente nan a wòrdu batisá den nòmber di Hesus. I e ora ei nan a kuminsá pone man riba nan i nan tabata risibí spiritu santu. Ke men, nan a boutisá, pero nan no a boutisá. Te nan a bautisá ku arepentimentu. Pero ainda nan mester a risibí e Spiritu Santu. Pasobra e promesa aki no a wòrdu tampoko prediká na nan. Na nan. Ok, nan ta sa nada di dje. Nan no a konosé. Pero si nan a hasi e promé parti. Manera Juan Bautista a tabata hasi, no? Si, bautisá ku awa. Nan a hasi e promé parti, anto ora Pedro nan aki nan a wòrdu yamá, nan a bin, pasobra nan a bin duna nan. Mi a bisa nan bin pone man resa riba nan pa nan risibi e Spiritu Santu. Awor, wak di bisa, pasobra ainda e no a baha riba ningun di nan, solamente nan a wòrdu batisá den nòmber di Hesus, un boutismo di arepentimentu, un boutismo plein. E ora ei nan a kuminsá pone man riba nan i nan a risibi Spiritu Santu. Awor, ora Simon a mira ke ta ke ponementu di man di e apòstelnan, di di e apòstelnan Spiritu Santu tabata wòrdu duná, El a ofresé nan plaka, bisando, Duna mi tambe e outoridat aki pa ken ku mi pone man riba dje por risibí Spiritu Santu. I ki Pedro a kontest'é? Ma Pedro a bis'é, Ku bo plaka peresé huntu ku bo. Mester dje koi. No, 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 no. Pasobra bo a pensa ku bo por a optené e don di Dios ku plaka. Hamas. No. Bo no Tin arte ni parte den e asuntu aki. Esei ta konta pa tur. Pasobra bo kurason no ta bon dilanti di Dios. Ok, ke men tin hende por boutisá si bo el a boutisá. Sí, sí. Pero sin e Spiritu Santu. Sin e Spiritu Santu, awor ke kumpré. Ke men e echo ta ku no ta pasobra m'a ba den awa, mi ta kla. No ta pasobra m'a ba den awa ke men mi tin e Spiritu Santu. Un proseso ei. Sí, e tin un proseso ke men wak. Un ta pasobra m'a ba den awa, pasobra tin hopi hende ta bisa, ok, m'a boutisá. Anto nan ta baba ei. Baba ei. An bautisá ke men no ta e echo di babo i awa, outomátik Spiritu Santu ta ba manera ora ku Hesus a baha gewoon, e men ta e echo di babo i awa, Spiritu Santu ta ba outomátik. No. E tin un proseso ke lei babo n'e awa ei. Anto e awa ei, e Spiritu Santu mester riba un arepentimentu i abo mester arepentí un repentimentu genuino, di bèrdat, pasobra si no, no ta funshoná. Wak, manera bo bisa bo, e Spiritu Santu ta bin drai den un tèmpel shushi. Kuma e hende mester sinsero den su arepentimentu. Ora ku e Spiritu Santu bin, el a hiba e hende, e palabra bai. So sin e Spiritu Santu e palabra no ta bai. Pero el a yega. Awor kon e hende a drenta den awe? Ku ki meta, ki intenshon, ki ki kreensia? Pasobra tin hopi, manera bo bisa hoy, diabel tambe ta imitá boutismo. E men tin boutismonan ku awor ku a tuma lugá hopi ku e Spiritu Santu no a drenta niun hende. Nan a gewoon baña. Pasobra hopi a boutisá, pero e Spiritu Santu no a bia den nan. Ke men awe nos ta mira tin hopi boutismo aki aya. Sea esun boutismo na baby di katoliko di kual no ta bibliko, esei nos nos ta deskart'é kompletamente pasobra Beibel no ta menshoná ni den Génesis kapítulo unu unu te na e último versíkulo di Revelashon 22 no tin niun segun niun solo skritura ku ta papia di boutismo na baby. Loke a sosodé na baby, Lukas ta bisa bo ku Hesus a wòrdu dediká den tèmpel, dedikashon, no boutismo. Awor, e hendenan a boutisá na gran eskala. Awor tin, bo sa ke diabel di? Winston, e di, Wèl, si algun hende haña sa ku ta na grandi, si algun hende haña sa ku nan tin ku bai bou di awa sali bèk, esei ta e boutismo, anto nos tin ku fake e. Nos tin ku imit'é. Pero no se laga poko hende bautisá gewoon. Spiritu Santu nan ta haña. Nan kier sa ku e kos ta manera ora Hesus a bautisá Spiritu Santu a baha dirèkt den bo. No. Laga nan kere ko'i. Anto loke e pobernan a bautisá sin Spiritu. Pero si, bo a mir'é? Ta p'esei Pedro a bini pone man riba nan pa nan risibí Spiritu Santu. Ke men, i nan tabata mira e evangelio berdadero mester a kana drenta den e hende su orea. p'e drenta den su mente, p'e aseptá e bèrdat ku finalmente e Spiritu Santu por us'é. Wak, un hende ku siña bo ku lei ta klabá na krus, no? Bo ta kere Spiritu Santu por kana den e hende bisa e lei ta klabá na krus tur kaminda? Hamas. Te men e ta un baut, bon ya, un lei a wòrdu klabá na krus bèrdat, pero ta esun seremonial. Pero un hende ku ta kana siña doktrina falsu, e ta bai. Te men e Spiritu Santu. Mester buta e bèrdat aki den, anto pa e Spiritu Santu por usa e bèrdat i pa hiba. Awor wak, unda nos a keda? Versíkulo 22. Kiko, kiko Pedro a bisa e, e, e hòmber aki awor? Nos ta bai yega si pa nos terminá. Sí. Pasobra ta straño, sí. Wak ke ta bisa E ta bisa asina ke, Repentí anto di e maldat aki di bo i pidi Señor ku si ta posibel e intenshon di bo kurason wòrdu pordoná. Ok. Keme e hòmber boutisá, anto ora bo wak den Hechosnan ku nos a lesa bo, i kiko Pedro bisa promé? Repentí, Repentí. kaba boutisá. Bo mir'é? Keme un mensahe mester yega pa hiba bo na e repentimentu berdadero, Asina mes. anto e ora bo por finalmente e Spiritu Santu por bin, e por baha biba. Sí. Pa un hende no repentí, no? Ora ku e Spiritu Santu por biba den dje, e ta keda konvensé bo sí, pero e por biba den bo. Ta p'esei den Juan dieseis, dieskuater, nos a nos a resa un rato ei, ku e Spiritu Santu, e Konsolador ei, pa e keda serka boso pa semper. Este Spiritu di bèrdat, kende e mundu no por risibí, pasobra e no ta mir'é, Ni konosé, ma boso konosé, pasobra e ta biba serka boso. Esei ta Pedronan, i lo ta den boso. Juist. Awor e, e, e. E, esun, esunnan. Simon awor, el, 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 el a konosé. Si, Simon no, bo ta komprendé, no? Simon no a konosé. Juist. Ese Spiritu Santu no ta den dje. Juist. E t'ei sí. Anto, e tin ku bai arepentí. Ya. Meneer Pedro ta bis'é, no? Sí, repentí, bira fo'i dje ko'i. Sí, wak ku Dios por pordoná bo. Juist. Dje konan ku nos ta hasi i for den mundu. Juist. Komprendé? Anto e ora ei, e Spiritu Santu ta bai kuminsá move bo. Korekto. Ke men el a boutisá si. Simon a boutisá, el a kere ora evangelio wòrdu prediká, el a boutisá ku tur ko, pero pero e ta tin un otro ko ei. E no a arepentí. Ta p'esei nan nos ta mira. E ta buska pa kumpra ku plaka ku kon ei, ke disir el a keda ku e mesun situashon. So dikon, ku ora bon e versikulo, p'esei detayes ta hopi importante den Beibel. E Simon aki tabata un gran hòmber. A teme e poder di Dios. E tabatin atenshon di hopi hende. Anto e tabata ke e mesun atenshon ke tabata tin, pero e biaha ku e Spiritu Santu. Anto esei bo ta mira awe men kovense. Hende, pa e hende ke kombertí, pero e ke e mesun muzik di bachata awor na gospel. E ke kere ke meun públiko. E ke kere ke e meun fama. E ke kere ke mesun gustá den farándula, no skohe músika awoki komo djis un ehèmpel. E ke keda menko pero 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 kristian. Ko inda bai. Inda bai no. Un konfushon kompleto Un konfushon. Besi. Anto hopi hende ta den e e eror riba sa Steven. Jammer si. Pasobra e Spiritu Santu no e ta konvensé bo tambe E muzik ei e no ta di Dios. Ta p'esei ora Pedro bisa bira, bo sa ki ta bira? Kombertí. Manera bo bisa fe den prinsipio. Pariba bo ta bai? Pabou awor. Pabou awor, si. Pasobra bo no por keda kana pariba ku bo tabata kana ke konan di pabou. Wak e promesa di Spiritu Santu no ta wak e e promesa di Spiritu Santu no por kana den bo miéntras bo no kombertí. Wak ora e biba den bo ta otro ko. Awor ban terminá awor Galationan kapítulo Promé nos skohe Gal no nos skohe Galatio nos ta terminá ku Juan diesinku numa. Galatio si mira e ora tambe ta bai rápidamente ku no tin koe hasi kuné pero nos tin ku klausurá un tema chikí nos ta bai pa trese rumannan ku a bira un poko grandi anto e tema no a kaba mes tampoko pero nos tin ku kab'é den nòmber di Hesus numa awo sa no kansa pa e laga nos. Sí, sí, sí. Sí. Galatios 5, no? Galatios 5, 22. Anto nos ta resa kiko Dios ke hasi den nos. Ese no? Sí, dale no, dale no. 22 te 26. E ta bisa asina aki na 22, 5, 22. Ma fruta di e Spiritu ta amor, goso. Bo tin e? Sin e Spiritu bo tin e ko'i? Si, bo tin e ko'i, pasobra ta fruta di Spiritu sa, no? Pas, pasenshi, kariño, bondat, fieldat, mansedumbre, dominio propio. Kontra kosnan asina no tin lei. Awor esnan ku ta pertenesé na Kristu Hesus a krusifiká e karni ku su pashonnan i su deseonan. Si nos ta biba segun e spiritu, laga nos kana tambe segun e spiritu. No laga nos bira hende gabadó, propagando, propagadó otro, kudisiando otro. Ma e fruta di spiritu ta tur e kos aki, amor, goso, pas, te ku Dios ke pone den nos. P'esei ora e Spiritu Santu ke bin biba na unda? Den mi, den abo, den nos. I den Pedro nan ta, Pedro nan ta bisa abo, boso kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. Sí, sí, Pablo, Pablo bisa. Sí, sí, Pablo ta bisa kos ei. Boso kurpa nan ta tèmpel di Spiritu Santu. Ke di si tur e kosnan ku nos ta hasi na iglesia, nos ta den iglesia, ku tur esei na e murayanan ei, ta e kurpa. E den e ke ba drenta. E den e ke ta. Anto ora bo haña e don ei, e ta nabe ku mas donnan pa bo forma e kurpa di Kristu ku ta e iglesia ku su sirbishi ku su kosnan. Pero ta e kurpa pasobra si bo destruí e kurpa òf si bo si bo faya ku e kurpa ku Dios a konfia bo kuné ku ta di dje, e ta destruí bo tambe, e ta bisa bo. Korekto. Ke men? Den kontrario di esei, nos wak e obranan di karni, e ta bisa, versíkulo 19, ta evidente kual nan ta inmoralidat, impuresa, sensualidat, idolatria, bruheria, hostilidat, bringamentu, yalursheid, rabiament, pleitamentu, desakuerdo, doktrinanan falsu, envidia, buracheria, parandiamentu, i e kosnan di kual mi ta spièrta boso di antemano, meskos ku mi a spièrta boso kaba di antemano, ku esnan ku praktiká sorto di kosnan asini lo no heredá Reino di Dios. P'esei e karni ei, Esta piká, karni piká, ku ta biba den nos eigen no por heredá Reino di Dios, shelu. Ta p'esei nos mester, no, tòg, promé ku nos sera Juan kapítulo 3. Nos tin ku heredá e Reino di shelu, pero nos mester hered'é ku e Spiritu den nos. Nos no por hasié otro. Juan 3, versíkulo 4 te ku 9, Nikodemo a puntr'ele, Nikodemo a bis'é, Kon un hende, no, versíkulo 3, Hesus a kontest'é i bis'é, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa bo, si un hende no nanse di nobo, e no por mira e Reino di Dios. Keme e Spiritu Santu mester bin biba den nos. Nos a nanse di karni, ah, pero awor nos mester nanse di Spiritu. E Spiritu Santu mester bin biba den mi. Ta ei e ke ta, no pafó, ta hang around, ah, i den e ta konvensé nos si pa hiba nos na arepentimentu, i una bes nos arepentí genuinamente e por ba den mi, usa mi pa hiba otronan tambe na Dios. E, e ta hiba mi na unda? E fruto di Spiritu, amor, pas, pasenshi, goso, ku tur e otro kualidatnan ei. Hesus a bisa Nikodemo, Abo tin ku nanse di nobo. Eigenlijk hende, nos tur. Nikodemo a bis'el, Kon mi por hasi nanse di nobo ora mi ta bieu? Verdad? Akaso argumentá, no? Sí. Boso wak, e no ta komprondé. Akaso mi por drenta den barika di mi man pa di dos bia i nanse? Hesus di, Wanta, di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa bo, versíkulo 5, si un hende no nanse di awa i spiritu, e kombinashon, e no por drenta e reino di Dios. Loke Dios, loke ta nansí di karni ta karni, loke ta nansí di spiritu ta spiritu. No keda strañá ku mi ta bisa bo, Boso mester nanse di nou. Tin hende keda strañá, no? Awor na grandi aki. Mi tin bai si. Mi tin ku bai hasi e koi. Kos ta spiritual e ta. E e hende ta yin straño. Ta bisa ki poko hende ku ta baha den awa. Un pastor ta bou. E yu, mende nos lesa den e versikulo, e yunan den, no nos bai. Kua? E yunan di? E yunan di hende. Si. E yunan di hende no ta komprende kos ei. Korekto, Juan. Nos no ta komprende kos ei mester tantu ku nos. No bai den e partinan spiritualnan. Korekto, nos no ta komprondé. No, nos ta komprondé no. Anto e ta bisa bo, bientu ta supla, versíkulo 8, i e bo ta tende zonido, ma bo no sa di unda e ta bin ni unda e ta bai, asina tur ku nanse di di e Spiritu. Nikodemo a kontest'é i a bis'é, Kon e kosnan aki por ta bèrdat? Si bo no nanse di di e Spiritu, bo ta keda puntra ta kon. Sí, sí. Ta kon mi ta hasi? Kon esaki por ta? Juan 15 pa nos terminá. Versíkulo 4 i 5. Mi sa si bo por. E 5. 4 i 5. 4 i 5. E ta bisa asina aki, Keda den mi i ami den boso. Meskos ku e rama no por karga fruta di su mes si e no keda den e mata di wendruif, asina asina boso tampoko si boso no keda den mi, si boso keda den mi. Ami ta e mata di wendruif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esei ta duna hopi fruta, pasobra separá di mi boso no por hasi nada. Klave. Ke men awe pa nos terminá, rumannan den Cristo, rumannan online. Sabi esaki ku separá di Kristu nos no por hasi nada. E bida ku bo ke biba den Kristu, bo ke tuma bo desishon, bo ta bese ta duda, bisando ku no, kisas lo mi kai atrobe, kisas lo mi no por, ke tal ora tentashon bin, sabi ku ta huntu ku Hesus bo mester ta pa bo por vense. Pasobra mientras tanto ku bo ta para pafó di ring, nunka bo ta sa ku bo ta un ganadó. E berdad, tur ku ta para pafó di ring nunka un sa ku nan por vense. Pero bo drenta e ring, ku ta e bataya spiritual. Efesionan 6, 12. Ora bo drenta e ring, bo sa ku Hesus eigenlijk ta bay bringa pa bo. Drenta e bataya huntu ku Kristu Hesus, anto siguramente si ta huntu kuné bo ta, Spiritu di Dios den bo, siguramente lo bo vense. I nada no por separá nos di amor di Kristu, ni hamber, ni spada, ni persekushon, nada no por separá nos di amor di Hesus, Romano kapítulo 8. Ok, nos a yega, Winston. Sí. Nos a yega na final. Mi ta hopi kontentu ku nos por a wòrdu guiá pa e Spiritu Santu di Dios, hibando e parti aki pa asina nos por haña un lus riba e tur e asuntu di boutismo aki ku hopi hende ta den konfushon kuné. Ke desir, kua boutismo sí, kua boutismo no. Awe nos sa, bíblikamente Dios a mustra nos kon ta aseptá e Spiritu Santu den nos pa medio di boutismo i kon e desaroyo ta bai. Esaki ta un parti, kon ta bisa, e ta fundamental, anto Palabra di Dios no ta kambia. Ke desir, no tin, no tin otro manera. So Dios no por gaña. Anto, ku Dios bendishoná bosnan. Ojalá nos tur risibí e Spiritu Santu di Dios pa nos por hiba e evangelio pa asina Cristo Hesus por bini pa kaba. Amen. So aki ta nos lugar di biba. Yes. Amen. Amen. Asina ta te na un otro okashon. Esaki ta number di telefòn ku bo por tuma kontakto si bo tambe a yega skucha i e palabra toka bo, bo ta bisa, "No, bèrdat mi ke tuma mi desishon." 5 14 18 6 6 ta e number, app nos, yama nos i den e kaso aki nos tin bo number ta 565 57 37. 565 57 37. Bo daña Winston tambe. E ta kuri bin direct di bo. Manera Spiritu Santu, Spiritu Santu. Spiritu Santu ta mand'é mi kore ban di bo Ai, ai. I finalmente bo ta aseptá Kristu Jesus públikamente pa medio di boutismo i e Spiritu Santu ku nos no ta mira ku wowo ta ba i ta obra den bo bida. Amen. Amen. Dios bendishoná kada un di boso te na un otro bia ku Dios ke.